Иаарласны хаҭала ҳхы азҵаара аҳҭоит, иарбан занааҭу иалысхша, сзакәхарц исҭахузеи аԥсҭазаараҿы ҳәа. Азанааҭ алхра ииашаҵәҟьаны иуадаҩу, еиуеиԥшым аамҭеи аҭҵаареи зҭаху процессуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абжьаратәи азанааҭтә ҵараиурҭақәа рпрофориентациатә цәыргақәҵа мҩаԥысит Аҟәа. Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара абжьаратәи азанааҭтә ҵараиурҭа аҿиара азҵаарақәа зегьы раԥхьа идыргылоит. Ари аус мҩаԥгатә иалахәыз аԥыза-министр Владимир Делба аиҿкааҩцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Здесь можно получить ответы на все интересующие вопросы, связанные с выбором будущей карьеры. Уважаемые присутствующие, обратите внимание на партнёров нашей выставки. Это и Абхазская железная дорога, и Абхазское морское пароходство, Международный аэропорт имени Владислава Григорьевича Ардзинба. Они представляют стратегические направления экономического развития нашей республики, сферы, которые остро нуждаются в молодых талантливых специалистах. Со своей стороны, правительство будет уделять первостепенное внимание развитию среднего профессионального образования. Желаю всем участникам и гостям выставки плодотворной работы, новых знаний и ярких впечатлений. Аҩбатәи азанааҭтә ҵарадырра, ари удунеихәаԥшра зырҭбаауа, уҟазара иаззырҳауа, даҽа хырхарҭак аҿы аԥышәа узҭо акы акәны иҟоуп. Абжьаратәи азанааҭтә ҵара ҳтәыла ашьапы иқәнаргылоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Сара макьана иалсымҵац занааҭ сымаз ало, аха сара сааит абри имҩаԥысуа амероприатиа ахь, сахәаԥшырц, еилыскаарц абра иаҳа сгәы иаҭаху, сгәы иахәо азанааҭ салысхырц азыҳәан. Сара исҭахуп абри аӷбақәа ирыдҳәалоу профессиак алхыр сҭахуп сара, иаҳа убри сгәаԥхо. Сара иалысхырц сҭахуп амедицина. Сара даара исгәаԥхоит, убарҭ ауаа убри азанааҭ змоу санрыхәаԥш, даара исгәаԥхоит дара ауаа ишрацәажәо. Сааит Аҷандаратәи абжьаратә школ аҟынтәи. Занааҭ сара иалсхыр сҭахуп аиуристра. Иахьа ара сааит, сгәы иаанагоит, иахьа иаҳдырбо сара исыхәоит саԥхьаҟа акы алсхыр занааҭ. Ари аусмҩаԥгатә алахәылацәа рахь иаҵанакуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә техникум, Тҟәарчалтәи аиндустриатә техникум, Галтәи аиндустриалтә техникум, Гәдоуҭатәи азанааҭтә ҵараиурҭа, Гагратәи аколлеџь аҵарадырра аҟәшақәеи Аҟәа ақалақь аҵарадырра аҟәшеи, иара убас ареспублика иахьаҵанакуа ашколқәа рҟынтәи астудентцәеи. Ацәыргақәҵа апартниорцәас иамоуп Аԥсны аихамҩатә ҳәынҭқарратә наплакы, Аԥсны амшын ӷбатә еилакы, аҳәынҭқарратә унитартә наплакы, иара убас Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза. Ауаҩы азанааҭ алхра аамҭа даназааиуа, аиаша мҩа алхра акраҵанакуеит, избанзар, ари иԥсҭазаара зегьы иацзаауеит. Иахьа ҳаԥсадгьыл иаҭаху азанааҭқәа ӡырган абри ацәыргақәҵаҿы, аиҵыҵра азҳара амоуп аҳаиртә баӷәаза. Аҿиара бзиа амоуп еиуеиԥшым анаплакқәа, аҳәынҭқарратә наплакқәа, аихамҩатә усбарҭа. Абраҟагьы ҳара иаҳҭахуп аусзуҩцәа. Абарҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рахь ҳҿар, ашкол иалго, ажәбатәи акласс иалго аҵаҩцәа хьаҳарԥшырц азы имҩаԥган иахьатәи ацәыргақәҵа. Иахьа шәара ишәымоуп зеиԥш ыҟам алшара, еиуеиԥшым азанааҭқәа рҵакы аилкааразы. Иалышәх агәырӷьара, аизҳазыӷьара шәзаанагап ҳәа шәгәы иаанагом. Иана Шьакаиаԥҳа, Нала Чхинџьериаԥҳа, Иури Катиба, Аԥсуа телехәаԥшра.